Ata tudoù, penaos e tro ar bed? Setu ni e miz Even dija, pegen buan e tro rod an amzer, hag hirio eo an tri c'hantved abadenn dija. Soñjit 'ta, tri c'hantved abadenn Bali Breizh. Ur wastellenn a vo neuze? Ne vo ket, gav ket din, gav ket din. Emaon evel kustum gant Yann Herle Gourves ha Thelo Mell. Buan e tremen an amzer memestra. Ah bah ya, kalz re. Me ya, kalz re vuan. Mael Gwenneg a zeuio ganeomp tuchantik da dabutal un tammig hag hirio, evit kregiñ mat gant miz Even, e vo degemeret renerez an Ubapa, Riwanon an Habask. Kalz traoù he deus da gontañ deomp diwar-benn ar vuhez war ar maez ha penaos bevañ seder holl asambles. Mont a rimp ivez da heul Telo hag a zo bet betek Kemper d'ober ur road trip gant Louise Ebrel. Soñjit 'ta! Hag evit echuiñ begoù lipous Mazor e vo desket gant Yann Herle ober ur gatoenn chokolad gant Virginie e Rianteg. N'en deus ket bet da vont gwall bell, n'eo ket gwir Yann Herle? Non, pas re bell, mais gwelet peus ur wastellenn meus tra. Ah ben ya! Ah, Trec'hanvet abadenn a wastellenn. Eh, ya. Ah bah ya, gwir, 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 deut eo Riwanon da adkavout ac'hanomp, degemer mat Riwanon. C'hwi zo kentoc'h plac'h ar mechoù, n'oc'h ket kollet amañ e, e Roazhon? Non, non. Gant ma GPS e teuan a-benn da gavout Roazhon. Matre, matre. A-raok kenderc'hel ar gaoz ganeoc'h e rimp gwelloc'h anaoudegezh ganeoc'h peogwir oc'h bet wikipedet gant Yann Herle. Sellomp. Wiki, wiki, wikipedet. Riwanon an Habask. Er C'hreiz-Breizh emañ Riwanon o vevañ, ha n'eo ket o treizhvevañ. Tud ar C'hreiz-Breizh a zo tud laouen, stag deus o bro. Mademoiselle, ne souhaitez-vous pas, comme beaucoup de jeunes filles de votre région, devenir employée de maison à Paris? Non. Ha buhez e-leizh zo er C'hreiz-Breizh. Du-hont e kan ar vugale a-bouez-penn. Ur preder don he deus Riwanon war ar vugale hag an endro a vez roet dezho. E-pad pell e oa bet implijet e ti ar c'hoajoù hag hi da ginnig a bep seurt oberezhioù er vro evit kizidikaat ar re yaouank ouzh an natur. Hirio an deiz emañ-hi o labourat evel dileuriadez rannvroel en Ubapar, unvaniezh Vreizh ar buheziñ war ar maez. A bep seurt a ginnigont, stajoù BAFA a bap dezhe da stummañ animatourien ha kenurzhiañ ar c'hampoù vakañsoù liesseurt a c'heller kavout e Breizh, hag e brezhoneg mar plij ganeoc'h. N'eo ket ur redi tremen dre an Ubapar evit kas e vugale da vakañsiñ, met domaj 'vefe tremen e-biou d'an nerzh a vez lakaet gant ar gevredigezh evit en ober. Añfin, pep tra zo da vezañ gwiriet evel-just. Lâret din 'ta petra zo en douar pe en dour e Kreiz-Breizh met me kement-se en nerzh gant an dud. Hag ganeoc'h? Startijenn, nerzh an douar, just a-walc'h, hag an natur. Un dreist, ya, an natur eo ar an dra-se? Ya, ya, sur a-walc'h. Ya? Ya, ya. Non, n'eus ket kalz a dud, neuze ret ober gant ar re a zo. Ya. Da'm soñj eo se dreist-holl. Mais memes tra zo muioc'h-mui a dud o vont da chom e Kreiz-Breizh, non? Ya, Ar santimant-se hon eus atao. Santimant, ouais. Da'm soñj e ra ar bern traoù ar re a zeu ivez, hag ar re a zeu a oar perak e teuont. N'eo ket dre ziouer, just a-walc'h. Dont a reont pur e fell dezho dont aze. Hirio oc'h renerez an Ubapar abaoe pegoulz? Tri bloaz kazimant, enfin miz Gwengolo 2015. Daoust hag-eñ e c'hellit displegañ deomp petra eo an Ubapar? Ya, neuze an Ubapar zo ur gengevredigezh hag a stroll izili hag a labour war ar sokial, ar sevenadur, an endro hag ar sport. Setu luskad eo benn ar fin al luskadurezh deskadurezh pobl hag a labour war ar mechoù, war buheziñ ar mechoù. Da lâret eo hon eus kalz izili hag a zo o labourat war ar buheziñ etre meur a gumun, pe war ur gumun hepken, pe neuze tud all o deus ur gevredigezh war un tem hag a zo kentoc'h ar sokial, pe an endro, pe ar sport, pe ar sevenadur. Ha penaos e oa bet ganet an Ubapar? Bloavezhioù 80, ma ne fazion ket? Setu, ya, se zo luskad ar foyer ruraux, an oaledoù war ar maez, benn ar fin. Neuze kroget eo kostez Gwitalmeze, ha d'ar c'houlz-se zo ganet ur bern oaledoù war ar maez e pep lec'h, hag a zo aet war, war vrasaat, hag a zo deuet da vezañ an Ulamir, da lâret eo a zo memes tra buheziñ war ar maez, met war meur a gumun. Ha tamm-ha-tamm ez zo bet ivez an Udamir, a zo al live departamant, a-benn ar fin al live, live Breizh a zo an Ubapar. Ha neuze a oa perzh eus an FNFM. Non, CNFR kentoc'h, hag a zo a live gall an oaledoù war ar maez. Petra zegas da tout ar strollajoù-se bezañ bodet en Ubapar? Ba, labour ur rouedad, da lâret eo tout ar pezh a c'heller kavout war peseurt kudennoù a vez, ba, klask kavout diskoulmoù a-stroll, asambles, ha n'eo ket ober pep hini eus e du, traoù ha ne c'heller ket ober e-unan benn ar fin. Labourat asambles, prederiañ asambles, kavout oberiantizoù, lakaat an nerzh a-stroll, quoi. En em anveout dija, ma n'em anveer ket ne c'heller ket ober netra asambles. Ha tamm-ha-tamm, ba, brasaat, micherelaat, gwellaat, ha mont war-zu traoù all, traoù nevez. Peseurt hini eo bet ho hent a-raok erruout betek ar post-se? Neuze, me zo bet stummet war an endro kentoc'h ha war ar brezhoneg, hag neuze 'm eus kavet labour diouzhtu goude ma studioù e ti ar C'hoajoù ar Chapel-Nevez, hag on chomet 10 vloaz eno. Du-se e oan perzh dija ar gengevredigezh an Ubapar, ha neuze e plije din mont d'an emgavioù-se, tout ar bodadoù labour a oa hag an devezhioù preder. Ha neuze e kemeren perzh alies a-walc'h, bep bloaz, da vihanañ nebeut gwechoù bep bloaz. Ha tamm-ha-tamm zo bet kinniget din erlec'hiañ ma c'heneilez Katell war ar pezh a zo kenurzhiañ ar c'hampoù vakañsoù brezhoneg ha gallaoueg. Ha neuze tamm-ha-tamm on deuet d'ober ul lodenn eus ma amzer labour evit an Ubapar o chom e ti ar C'hoajoù. Ha war-lerc'h pa oan ket ken e ti ar C'hoajoù, ba, ez zo bet eus ar post-se hag... Hag e oa poellek? E oa evidoc'h? Ba, e c'helle bezañ. Emaomp o vont da welet diouzhtu a-drugarez da Vleuenn ar Born petra a vez graet gant an Ubapar. Allez, kit war-raok un tammig. Bevañ e vez aozet kampoù vakañsoù e brezhoneg evit ar vugale. Dezho da gaout plijadur er yezh-se hag ivez evit dijoleiñ an natur hag ar vuhez war ar maez. Bonus, bonus, allez, vite en gros. Me 'm eus desket treiñ, ober tro, mont war ar ponner, tour du monde. N'eo ket re ziaes tout se? Nann. E penaos eo lâr? Evit ar re vihan dreist-tout, evit ar wech kentañ eo disoñjal ar gerent. An de gentañ 'vez leñvet evit ar kenavo da mamm tad hag an de divez 'vez leñvet evit ar kenavo d'ar pone. Unvaniezh Breizh evit buheziñ ar broioù war ar maez a zo bet savet er bloavezhioù 80. Ur strollad kevredigezhioù eo. C'hoant zo ganto diroiñ ar mechoù war meur a dachenn, an dudi, an endro, ar c'henskoazell. Stummadurioù a vez aozet ingal ivez. Evit ar vuhezourien a fell dezho labourat er c'hampoù vakañsoù pe evit an diwallerien. Ur bugel a c'houlenn sellet eus un dresadenn eo. Un nebeud bloavezhioù zo bet lakaet e plas ur stummadur babysitting e brezhoneg. Eviton kinnig ur stummadur a zo ur bazenn ouzhpenn evit reiñ fiañs de re yaouank n'omp lañsañ 'ba 'n afer-se hag ivez reiñ brud d'ar servij-se en brezhoneg. Ar publik zo mignon tout. Moutik tout. Moutik, ba ne lavar den tra. En amañ adarre e vo aozet stajoù e-leizh gant kevredigezhioù an Ubapar e pemp departamant Breizh. Plasoù a chom c'hoazh. Gwir eo Riwanon, plasoù a chom c'hoazh? Ya, evel-just, ya. Ya. Bon. Forzh penaos e vez an dud o enskrivañ ar vugale diwezhatoc'h-diwezhatañ, neuze bon, poent eo. Gwir eo ar wech kentañ a-wechoù e vez an disparti etre ar vugale hag ar gerent, met piv eo ar re nec'hetañ e gwirionez, ar vugale pe ar gerent? Da'm soñj eo ar gerent, ya. Ya, setu. Ya, da'm soñj eo ar gerent, ya. Ba, ar vugale zo diskiant, ne ouzont ket pelec'h emaint. An animatourien, n'eo ket gwir? An animatourien a zo nec'het, sur war ivez, non? Ya, an holl zo nec'het. Non, n'eo ket gwir, n'eo ket gwir. Pegement e koust ur c'hamp, Riwanon, evit kas ur bugel? A bep seurt zo, alies e krog tro 200 euro, betek 350 pe 400, met se zo prizioù a vez ganeomp, da skouer e-barzh rouedad an aozerien Ubapar, e lec'hioù all e c'hall bezañ kalz keroc'h. Ar pal eo kentoc'h kaout peadra da gaout bod, boued ha pe ar vuhezourien, setu tout ar pezh a zo obererezhioù a zo traoù ouzhpenn. Ma vez obererezhioù ouzhpenn, evel-just e koust keroc'h mod all, nann. N'eus ket hepken eus obererezhioù evit kaout ur c'hamp vakañsoù a galite. Met dre an obererezhioù, memes tra, e vez desachet ar familhoù. Ya, met a bep seurt zo, da lâret eo, a-wechoù e c'heller lakaat ar pouez war an obererezhioù, a-wechoù e c'heller lakaat ivez ar pouez war tout ar vuhez a-stroll. Hag ar vuhez o vevañ asambles, o krouiñ nerzh skipailh hag strollajoù mignoniaj, quoi. Peseurt doare kampoù a vez kinniget ganeoc'h neuze? Neuze a bep seurt a vez, dreist-holl war ar maez, gwir eo, neuze pe barzh ar c'hoajoù, pe barzh an tiez-feurm, pe war vord ar mor. Ur bern traoù a zo tro-dro d'ar sporchoù, peogwir e-pad an hañv eo ar c'houlz brav evit kaout kanoe, kayak, mont war varc'h, mont war velo, mont eus ul lec'h d'un all. Seul vui e vrasa ar vugale, seul vui e vez kinniget traoù e lec'h ma c'heller mont eus ul lec'h d'unan all just a-walc'h, a-hed ar c'hanol da skouer. Mod all e vez aze e vez gwelet skeudennoù e Melioneg aze dindan ar gwez avaloù, barzh un ti-feurm, met hep obererezhioù resis quoi. Mais gwir ez eus un dibab digredus aze barzh al levrennig-mañ a zo bet dasparzhet barzh an holl skolioù Diwan ha Duyezek. Berzh a ra an holl? Berzh a ra an holl kampoù? Ya, ba, pezh a zo eo klasket vez nevesaat un darn deus ar c'hampoù vakañsoù a vloaz da vloaz evit ma vije just a-walc'h bepred traoù nevez ha ne vefe ket ar memes tra bepred. Ha memes evit ar c'hampoù a-wechoù eo brav kinnig lod zo a bep eil. Puis mod all ne vez ket kement a verzh ganto, amzer d'ar vugale bezañ renevesaet kaver an oajoù. Met dre vras, ya, a-wechoù e vez nullet un nebeud pugur benn ar fin e redont a-benn da zisachañ. Aze hon eus n'zo ket etre 1000 ha 1200 plas hag benn ar fin e vez tro 700 pe 800 bugel o tont d'ar c'hampoù vakañsoù. Klasket vez kempouezañ an traoù etre an holl aozerien ivez evit ma vije just a-walc'h kempouez etre an holl, quoi. Mais bugale deus kêr kentoc'h a zo en ubapar? Ya, kalzik bugale eus kêr, pur evel-just eo ur chañs evito just a-walc'h kaout se kichen o zi, nepell, benn ar fin, hag en departamantoù all, peogwir e plij memes tra an dud treuziñ Breizh evit dont da zizoloiñ lec'hioù nevez, se ar pal ivez, hein. Mais forzh penaos eo aze ez eus ar muiañ a vugale, neuze ar skolioù brasañ, neuze evel-just e teu ar vugale ivez eus kêr. Neuze brav eo kaout bugale er c'hampoù, met evit se eo dav kaout tud yaouank evit buheziñ eo, setu penaos e vezont stummet. Tremen ar BAFA, an dabu e brezhoneg flour. Ur pal eo evit un toullad tud yaouank laouen da c'hounez un tamm mouniz 'pad ar vakañsoù. Dibaoe 16 vloaz e c'heller tremen an diplom-mañ e brezhoneg. Se zo evit ar re a zo nul, ha se zo evit ar re a zo barrek. Pad ur sun emañ ar 15 paotr ha plac'h yaouank-mañ o zonaat o barregezhioù buhezour. Aze bez o deus ur raktres da ginnig. Neuze hirio eo un tem natur, neuze c'hoari bras er-maez, quoi. Muioc'h-mui a vugale a vez desket e yezh ar vro. Kreskiñ a ra neuze an niver a gampoù vakañsoù e brezhoneg. Ouzhpenn 50 kamp disheñvel a vo kinniget bloaz-mañ gant an Ubapar. Ret eo d'ar vuhezourien yaouank mestroniañ ar buheziñ hag ar yezh. Geriaoueg an natur a vo labouret gant ar stajidi-mañ hiziv. Bremañ n'eo ket maint o teskiñ c'hoazh ar yezh, met maint o teskiñ anezhi d'ar re yaouankañ c'hoazh, maint o treuzkas, reiñ d'ar roll-se. Se zo un dra dibar un tamm er stummadur-se ha n'eus ket ba stummadurioù dabu all en galleg. Leun-chouk e vez stajoù dabu e brezhoneg an Ubapar. Ur gwir goulenn eus perzh an dud yaouank a zo. Buheziñ brezhoneg vo an dra nemetañ a c'hellin ober e brezhoneg evit ar poent, dre ma eo echu al lise ganin. Neuze em eus ket mui ar bouetadur brezhoneg a moa boaz, hag buheziñ brezhoneg a vo ar pezh a chomo din, quoi. Lâret-toi din e oa ret ober fichañ un tamm da mokoù un tamm peogwir... Ah ya, evit lakaat anezhi er jeu ha tout. Ouais, peogwir... 500 den yaouank a zo bet stummet dibaoe krouidigezh an dabu e brezhoneg. Prest e vo an animatourien evit an hañv war a seblant. Riwan on, petra peseurt barregezhioù e ret kaout evit buheziñ ur c'hamp? Ret eo goût n'em azasad ouzh oad ar vugale, dreist-holl, da lâret eo goût petra eo ezhommoù hag petra eo barregezhioù evit gellout ober c'hoarioù ganto hag ober war o zro bemdez, peogwir ur vuhez pemdeziek meus tra zo da verañ. Ret eo gouzout labourat a-stroll gant ur skipailh, gellout gwelet plamañ ar re all, n'eo ket d'ober tout e draoù eus e du, en e gorn, kentoc'h bezañ gant ar re all. Hag evel-just kaout mennozhioù, startijenn, gwelet petra eo bevañ ur prantad dudi evit ar vugale hag evit an dud vras e fe plijadur eus an daou du evel-just, quoi. Hag evel-just, me ar pezh a soñj din hag a zo ar pep pouezusañ eo treuzkas ar pezh a blij deomp da lâret eo ma 'z eus tud hag a zo sot gant an hip-hop pe gant an natur pe n'ouzon ket petra, e fent gouest int da dreuzkas ar pezh a blij dezho da vat, quoi, d'ar vugale. Lakaat se e-kreiz, quoi, digas se d'ar re all. Piv int tud yaouank o tont maez deus al lise Diwan pe deus ar skol-veur? An darn vrasañ zo tont eus lise Diwan hag eus al liseoù divyezhek. Da lâret eo ar re-se a zo en oad da gregiñ gant an dabu, da lâret eo ret kaout 17 vloaz, enfin bezañ 17 vloaz digarez. Ha neuze, d'ar c'houlz-se e teuont alies yaouank a-walc'h, met dont a ra ivez tud eus an diavez, tud hag a zo bet o teskiñ brezhoneg, da skouer dre an hentennoù c'hwec'h miz, da skouer Stumdi, Mervent, Roudour hag all. Ha neuze e teuont ivez, pa soñjont, sell, me blij din kenderc'hel gant ar brezhoneg pemdeziek aze, hag ober ur c'hamp bennak, hag reiñ un tammig eus ma amzer d'ar c'hampoù vakañsoù. Neuze a bep seurt oad a vez, met dreist-holl tud yaouank, quoi. Ur plas a vez roet d'ar gallaoueg ivez. Ya. Pehini? Neuze labourat a reomp gant les Assemblées Gallaises a zo perzh eus an Ubapar dibaoe pell hag a zo ezel. Neuze int a ginnig ur sunvezh e gallaoueg hag ur sunvezh diwar-benn sonerezh Breizh-Uhel e miz Gouere e La Prenessais. Hag dibaoe en toull al bloavezhioù ez zo bet stummet meur a zen ivez d'ar diplomoù a oa M, da lâret eo dabu ha dare e galleg. Hag o deus lakaet, enfin, neus sikouret anezho da sevel ur c'hamp vakañsoù. Ha neuze ez eus ur c'hamp vakañsoù vese e gallaoueg. Un eil a vo kinniget ivez en diskar amzer gant ur gevredigezh all. Hag un dabu donad a zo bet klasket kinnig ivez diwar-benn gant a lodenn gallaoueg evit gellout desachañ ivez tud yaouank war ar gallaoueg. Pezh a zo n'eus ket bet deus an dabu-se. An dabu a zo ar bafa e brezhoneg. Ya, setu, ya. Kendalc'het e vo bremañ da gomz diwar-benn ar c'hampoù vakañsoù gant Mael Gwenneg hag e gronikenn Tabutomp. Demat Glouen. Ha ta Mael? Riwanon. Potret? Bon, tamm teknel e vo ar wech-mañ, met memes tra benn ar c'hentañ a viz Gouere e vo lakaet e pleustr e Frañs ur sturiad pe un urzh europat anvet Travel. Talvezout a raio evit an holl aozadurioù a ra war-dro vakañsoù evit ar vugale, un afer arc'hant evel-just, lakaet e vint da vezañ giz embregerezhioù hag a ra beajoù, hag a verz beajoù. Ranket a raint bezañ inskrivet war ziell marilh ar c'henwerzh, da lâret eo giz un embregerezh, ha dreist-holl vo goulennet ganto boueta ur font gwarantiz 10% deus o c'henreadur, da lâret eo 10% deus tout an arc'hant a vez dastumet gante. Klemm a ra evel-just an aozadurioù bihan, goulenn a reont ne vefe ket lakaet e pleustr e Frañs dustu ahe miz Gouere. Da peus klevet kaoz eus an afer-se? Ya, klevet meus kaoz hag keloù mat a zo, nullet eo tout an traoù-se evit an deskadurezh. Eh ba, gwell aze. Keloù deus ar mintin-mañ. Ur mail am eus bet ar mintin-mañ ha pure liamm a-dos eus an traoù-se, mais evel-just, ni pa vez kudennoù a seurt-se hag a zo war live Bro-C'hall a-bezh, alies e klaskomp gwelet just a-walc'h petra c'hoarvez gant ar c'hengevredigezhioù broadel ha peseurt stourm emaint oc'h ober. Hag diouzhtu int bet o stourm dreist-holl ar skouted a oa tapet fall gant an afer-se hag a zo bet prim-tre hag a zo bet o labourat war an dra-se peogwir ma peus c'hoant eo un dra a zo lakaet da Europa a-bezh ha n'eus nemet ket e Bro-C'hall e zo bet divizet e fed an holl da gaout ar font gwarant-se. Neuze buan eo bet dilezet ha leusket a-gostez ar pezh a zo un degouezh mat evidomp peogwir ne c'hellomp ket bezañ war pep stourm ha ne c'hellomp ket kavout arc'hant e pep lec'h, n'eo ket posupl. Risklus e oa da vat evit an UBAPAR da skouer. An UBAPAR ne aoz ket kampoù vakañsoù war ar c'hevredigezhioù evel-just, ya. Ya, risklus eo, bet forzh penaos, kement tra a douch eus an arc'hant a zo gwanaat ar c'hevredigezhioù barzh ar pezh a reont bemdez. Peogwir ar pezh a fell deomp ober barzh hon c'hevredigezhioù a zo goprañ an dud en un doare a-feson, pe da vihanaat en un doare dereat, kaout ar boued a-feson evit ar vugale, enfin kaout ar sammad hag ar c'hementad a-feson, pep tra ivez. Neuze seul vui e vez gwanet ar c'hevredigezhioù, seul vui, pe neuze e vez dilezet raktresoù, pe neuze e vez degemeret nebeutoc'h a dud, met degemeret nebeutoc'h a dud a dalvez nebeutoc'h a arc'hant en doare hollek ivez evit ober raktresoù all. Neuze bepred e se, quoi, ret eo kaout ur sell war an ekonomiezh bepred, evit gellout kas da benn ur raktres a galite. Mais menoz an urzh europat-se a oa micherelaat un tamm tout an aozadurioù-se deus hag-eñ a vefe ket mat memes tra evit lod zo marteze, lâran ket dre ouzh o ezel deus an UBAPAR, met dre vras, micherelaat un tamm muioc'h. Ar pezh meus gwelet war an afer-se sañset eo evit gwareziñ ar vevezourien, da lâret eo kement den hag a vez o prenañ un dra bennak, met ni barzh hon spered eo ar c'hontral, ne fell ket deomp kaout bevezourien evit kaout bevezourien, ne fell ket deomp kaout programmoù gant kanoe, goude kezeg, goude tennañ gant ar wareg ha tout. Ar vugale zo bugale zo tud, a-wechoù ne fell ket dezho ober netra. Ha neuze n'hon eus ket c'hoant kaout da restolar ar prantad kanoe evit ar bugel-mañ hag a oa o leñvañ en e gorn, en oa ket c'hoant, en oa c'hoant just mont d'ober un tamm tro war vord ar rinier ha n'eo ket mont d'ober kanoe. N'eus ket tu rediañ. Barzh ar strollad e vez bugale a bep seurt, devezhioù zo e vezont mouzet, devezhioù zo e vezont leun a startijenn. Enfin, ret eo ober gant ar pezh a zo tud zo tud, da vezañ zo gant an dud war ar prim, war an amzer a vremañ ivez. Puis mod all, mod all ne vez fin ebet, tout zo da werzhañ, tout zo da brenañ, tout zo da restolañ, n'eus fin ebet, quoi. Eh ben, trugare Mael, ur c'heloù mat evit an abadenn Kenavo. Riwanon e 2016 o peus savitet skol Laruen, kajimant. Penaos o peus graet? Neuze, skol Laruen. Un afer all, neuze ur skol war ar maez gant hiziv un 30 bennak a vugale. Daou vloaz zo e oa en arvar un tammig ar skol gure pugur e oa nebeutoc'h a vugale er skol hag ez zo bet ur raktres kinniget evit kas un hentenn divyezhek barzh ar skol-se ha n'eo ket lemel ar skol penn-da-benn, quoi, met kas nerzh nevez. Pugur ez eus ivez ar goulenn-se hag an ezhomm-se da'm soñj e Kreiz-Breizh. Da lâret eo an dud o doa bugale skoliated e brezhoneg, ne yen ket da laruen evel just peogwir ba yen e lec'h all. Hag e ren kilometrajoù ouzhpenn, hag a vije bet kontant evel just e vefe un hentenn e brezhoneg el lec'h-se. N'eo ket bet evit plijout d'an holl, hein, evel just, bez eus tud deus a zo deus soñjet e oa ar c'hontrol, e oa kentoc'h ur c'holl eget ur berzh. Lod zo aet kuit, ha lod all zo digouezet. Bremañ on eus ur skipailh a zo ur skipailh kentoc'h yaouank, da lâret eo tud bugale a zo kentoc'h o tont deus an diavez eget deus laruen dibaoe bloavezhioù ha familhoù abaoe bloavezhioù ha bloavezhioù. Met neuze ivez gant birvilh, buhez ha startijenn, hag neuze ba, e lañset mat an traoù. Stourm a zo bet ar bloaz-mañ c'hoazh evit derc'hel un hanter-bost, evit kaout daou glasad ha n'eo ket nemetken unan, met ha stourm a vo bepred da'm soñj. Met ur skol blijus eo, ur skol ma peus c'hoant d'ur vent plijus ivez evit gellout ober bern raktresoù ha bezañ tost an eil re ouzh ar re all. Da lâret eo aze eo ret d'an holl familhoù bezañ barzh ar jeu, n'eus ket tu bezañ a-gostez quoi. Setu dres ar pezh Bleuenn ar Band da welet war an dachenn, gwelet he deus pegen plaenaet e oa an traoù abaoe. Voilà Nati, penaos 'mañ kont? Mat an traoù? Ya? Donc tu dois lui faire comme un animal méchant, mais tu n'attaques pas pour l'instant. D'accord? Ur bugel ha 30 a zo er skol-mañ. N'eus nemet daou glasad. Gant ar c'hentañ derez deus un tu. Ah, ur plac'h gren, ya, gwir eo, mat-tre. Hag ar skol-vamm, deus an tu all. Ar gwastell. Ya. Ar gwastell. Amann. Ya, gwir eo. En arvar e oa ar skol un nebeud bloavezhioù zo. Nebeutoc'h-nebeutañ a vugale a yoa. Digoret ez eus bet un hentenn divyezhek e 2016 ha desachet zo bet familhoù nevez o chom er c'hêriadennoù tro-war-dro. Savetet eo bet ar skol a-ziwar ar maez-se. N'eus ket kalz embregerezhioù ba Kreiz-Breizh. Setu perak tout ar skolioù zo gant ar memes kudenn e pep lec'h. Ur chadenn eo etre un ti-post, un ispisiri, un ospital, ar menajoù hag ar skol er fin. Hein. Hep ul lemm, ba vo ket posubl da heuliañ ar vuhez amañ. Hein. Ar familhoù vo ket dedennet da instaliñ ba war maez ma mank skol. Er bloavezhioù 90 e oa ouzhpenn 500 annezad e Laruen. Ur c'hant nebeutoc'h a zo bremañ. Met familhoù yaouank zo a zo plijet-tre gant ar vuhez war ar maez er C'hreiz-Breizh. Lilou ha Milik a zo o chom e Laruen. En ur garavanenn emaint, amzer e vefe echu al labourioù en o zi tal-kichen. Kresket 'm eus ba 'barzh ur site gant ur jardin bihan ha an tiez tost kichen ha kichen. Hag me zo bet ken plijet pa oan bugel da mont e ti ma zud-kozh 'benn ar fin evit bep vakañsoù, bep dibenn-sizhun e oan o c'hoari er-maez 'benn ar fin gant al loened ha 'moa ket soñjet morse sevel ur bugel e mod all quoi. Bep merc'her abardez e ya Milig da Rostrin. Un taksi a zo lakaet e plas gant kumuniezh kumunioù ar C'hreiz-Breizh evit ar vugale a ya d'ober sport pe sonerezh. Un euro e koust ar mont-ha-dont. Bez eus 20 kilometr evit mont, da lâret eo 40 mont ha distreiñ. Neuze se a sikour ac'hanon da kaout amzer evit dont evit ober traoù all ha bezañ prest da c'hoari gantañ pa eo distro ivez quoi. Evel Milig e teu kalz a vugale gant an taksi da skol sonerezh Rostren. 600 den a zo enskrivet amañ. Bugale ha tud gour hag a vo levenez war ar maez. Mais petra soñj an deskadurezh-stad deus afer ar skol lakaat brezhoneg ha savetu ar skol e-giz-se? Un hanter-vurzhud pe ur burzhud penn-da-benn? Ba, n'eo ket bet graet en ur wech meus tra, hein. Graet zo bet se war ur bloaz pe zaou, neuze eo bet hir, zo bet labour gant an Ofis ar brezhoneg, gant ar skol, gant an ti-kêr, erru a-walc'h e oa sikour eus an ti-kêr, mod all ne vije ket bet tu ober an dra-se kennebeut. Evit an ti-kêr eo a-bouez bras kaout ur skol c'hoazh war ar barrez. Modal e vije startoc'h an traoù. Vidon par bez a zonjomp eo ne vez ket klevet kalz an deskadurezh stad, ha ne vez ket kalz eus sikour an deskadurezh stad. An deskadurezh stad zo kentoc'h o wiriekaat an traoù, o wiriekaat e vefe a-walc'h a vugale, a bepred muioc'h, seul vui e vefe bugale, seul gwelloc'h e vefe. Mais evel just n'omp ket tost eus ur gumun vras, hag ez eus muioc'h a vugale ar skolioù tro-war-dro, ha n'eo ket e-barzh kêrioù bihan bese. Ha tud ar vro neuze. Ya, tud ar vro, justement. Petra o deus soñjet deus an afer-se? D'am soñj a bep seurt alioù ivez, kompren a reont e vefe desajet ar re yaouank gant bezañ lies-yezh, kaout sevenadur ouzhpenn, met d'am soñj a bep seurt soñjoù er vro e c'hoazh kizidik-tre an dud eus afer ar brezhoneg, eus ar c'hudennoù zo bet gwechall-gozh gant ar brezhoneg, ha n'int ket evit soñjal e c'hall bezañ ur gounid evit ar vugale, enfin pas an holl. Bez eus daou du evel just quoi, ar re a zo gant ar sevenadur a-gozh, gant tout ar pezh a zo ar yezh, an dañs, ar c'han hag a zo kreñv ivez e-kreiz Breizh, hein, kreñv-tre. Ha bez eus ar re all a zo muioc'h war-du al labour-douar hengounel ha kreñv hag a zo kentoc'h o soñjal ez eus un dazont evit o bugale e lec'h all eget e-kreiz Breizh. Met an dra-se neus cheñchet sell an dud war ar yezh, gav deoc'h, e-kreiz Breizh pe get? Aze nevez meus tra daou vloaz zo hepken, tamm ha tamm, d'am soñj eo gant al labour a reomp e kaver abadennoù buheziñ e-barzh ar vorc'h penn ar fin, hag gant al labour a reomp ivez gant an ti-kêr, al labour a reomp gant an ispisiri, hag gant an doare bezañ hon eus ni ivez gant an dud, quoi. Ar fed e vefemp o toujañ ouzh ar pezh a c'hoarvez hag oc'h ober gant an dud ha n'eo ket a-enep, quoi. Memes tra eo dre ar brezhoneg, a-drugarez d'ar brezhoneg e vez savetet ar skol. Ya, met pegen ne fe padet, marteze ne fe padet pad pell, ha marteze ne fe bet ur burzhud kaout ur bern tud o tont en-dro. Nann, ne soñj ket din kennebeut. Met ya, d'am soñj e Iwerzhon ez eus ar goulenn all ha tud nevez o tont barzh ar vro hag e ret ober gant ar startijenn nevez-se eget a-enep. Evel just, mod all e vo kollet ar startijenn-se hag e yin e lec'h all pur betek-hen. Tud e-giz-don pe tud all o doa o bugale 20 pe 30 kilometr pelloc'h. Ya. Unan he deus cheñchet skeudenn ar brezhoneg ivez un tammig eo Louise Ebrel. Anver Idnei. Ya. Ba, telo zo bet d'ober un tamm tro ganti. Ya. Ha Louise Ebrel zo bet ganet e Kreiz Breizh hag eo da Gemper. C'hwi zo ganet e Kemper hag oc'h eo da Kreiz Breizh. Ba, me zo bet da welet Louise Ebrel e Kemper gant ma marc'h-tan teir-rodek. Setu road trip. Louise Ebrel a zo ganet e Travrin, tal-kichen Karaez e 1932 e bro ar Gavotenn. Mamm Louise Ebrel, Eugénie, unan eus an teir c'hoar Gwadeg, a zo bet ganet e 1909. Ar c'hoarezed Gwadeg zo bet unan eus brasañ arouez ar revival keltiek e Breizh, evit yaouankiz ar bloavezhioù 70. Teir gwir vedette. Une vedette. Moi je dis pas, moi je suis pareil comme ceci. Ah oui, pareil. Pourquoi on dit vedette? Une star, quoi. Pourquoi? Bah, j'ai vu plein d'appareils photo, des caméras. Et alors? Ça veut rien dire, ça, du tout. On change pas la personne, quand même. Hein. Louise zo bet o labourat e pretioù koste Kemper evel servijourez. Hag hi kontant da ganañ e galleg evit ar pratikoù. Moi je suis les verres au fond du café, ta da dim ta da da, j'ai bien trop à faire pour pouvoir rêver. N'eo tra ken er bloavezhioù 80 e krogas Louise da ganañ e brezhoneg. P'he devoa klevet kanerien yaouank o tispakañ kanaouennoù he mamm. E 2006 en em gav Louise da ganañ gant ar strollad punked ar Ramoneur de Menhir. C'est la démonstration qu'avec nos différences, c'est ça notre force! 40 vloaz war-lerc'h ar c'hoarezed Gwadeg eo Louise hag a zo deuet da vezañ ur gwir vedette evit yaouankiz Breizh. Louise? Ah, sell ta piv zo digouezhet Mont a ra mat? Ya. Ah oui, eh? Bah ya, mont a ra. Ah bah piv emañ deuet deus te? Am devo brañ kaf. Ban e kaf, ya, c'est bras, Louise. Pres int traoù, am gueul Ya, hat. Souezhet out bet da wel e oa ar c'hoarezed Gwadeg brudet bar vro, quoi. Da zidiata nann, dra retiet me goulze, me meus kan gant mamm. Ya, ya. Me meus get o blan gant me mamm. Hag C'hwi oa fier droch gant Ya, me mamm, ya. Hag em eus bet tri pe ber fest-noz ganti eo, quoi, gwell a rez, ya. Ba Speid, eta, moz. Hag me wechoù lâre hi din n'eo ket moz vel art. Dives Jean-Yves Le Corre a lâre din, Louise, j'aimerais bien que tu fasses un CD avec ta mère. Je dis, avec ma mère? Ah ben, je dis, je sais pas. Hein. Mais si, ce serait bien. Téléphone. Oh, me lâre dezhi, mamm, me un tammig he zod, quoi. Hein. Ah, mamm, petra zo dibet ganeoc'h? C'hwi zo klañv pe... Non, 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 am zo labour, lâre hi din. Ah ya, me lâre dezhi peseurt labour zo, nann. Me 'm eus c'hoant d'ober un disk. Ah bon? Eh ya, nann lâre din Jean-Yves Le Scorn eus lec'h da daou ober un disk, ya. Se me lâre dezhi, penn-vern en da gomañs, benn lun lâre hi din. An dra oa da Diana. Ah ya. Ya. Ha bet da enrollañ an disk just d'al lun. Me lâre dezhi. Ya. Me lâre dezhi n'eus ket get tamm répétition bet. N'eus ket def da répétition pe bet de gant. Une longère. Ya. Amos. Amañ me kafa bez gwell am dim amañ. Koulz an oa zal az. A oa met bar penal. A zo a oa chimina. A oa lak tout an traoù micro ha tout. Ha mim gane mont diwaz. A oa la dom, faut ket d'ar kozel, hein, Eugénie. Eugénie, faut ket d'ar kozel. Bon, commence. Allez. Bon, ça va, là. On va céder. C'était bon. Après, ha me mamm kozet un tammig, mamm na kozet. Eugénie, n'eus ket droit de gozer. Jusqu'en Jusqu'en, mais... Peseurt mont en gwil a gozean. Dam ton nan vetra, dibi dibi dibi, dam ton nan vetra, dibi da. Dam ton nan tra, dibi dibi dibi, dam ton nan tra, dibi da. Dul bam ten nan tra, dibi dibi dibi, dul bam ten nan tra, dibi da. Dul bam ten nan tra, dibi dibi dibi, dul bam ten nan tra, dibi da. Petra eo ar werzenn a blij deoc'h ar muiañ? Ah ben biz zo re vrav, hein. Ah ben ya. Ya. Est-ce qu'il c'hoant kanañ un eo? Mais c'hoarez e gwan e gant e c'houze, mais enez eus ça, quoi. Déjà, me zan ket déjà commence a higel rez, hein, don ran en koz. Ya. Hi lare. Ti Lisa zo plari ruz douz koan. Vel ton ele hey ruz douz koan. Vel ton ele. Ha bremañ hiziv an deiz da skouer mout o kanañ gant paotr deus Korsika. Ya. An ar strollad Dremwell. Ar strollad deus Keper, ma Kepel. Ya. Non. Voilà, dim Louise kanañ gant... Ar strollad fest-noz, an Dremwell. Ya, mais hem an dram zo... Concert. Concert, ya. Concert vo get zo un Corse, là, din. Un Corse, me lâre? Allez, non. Beata Fontanella di San Pe a sua acqua fresca senza sole. Me meus efa deus an dras. Ah, ya. Me zo skuizh am bardier. Ya. Ha goulze pe vennet war leun a tout men an skuizh du stu. Ober a vad d'ar, quoi. Ya, men skuizh mod bet, quoi, gwell a rez. Ya, me meus efa de gant. Me ta zo d'am dim. Allez, digwelomp. Oh, digwelomp déjà. Kreiz-kêr Kemper. Ah, bravo eo attends. Dirak an iliz veur. Ah, me zo kalz dud, hein. Allez, me zo mont da zigeriñ an nor dit. Oh ya, digor an nor din had gaska. Hein? Allez. Brav en amzer memes tra. Itron Louise Ebrel. Ya, o amzer tud, hat, hein. Amzer tud, ya. Ya, hat, hein. Ha brav an amzer ouzhpenn. Ma direk a... Itron Izelveur, me quoi. Tokarn? Ya, an den me dok. Ba ya. Ya. Gwell Allez. Ah. Ha ni zo da gaozeal rock'n'roll brem. A rock'n'roll. E Ramoneur de Menir. Ah ya, ya, ya. Don rez? Ya, allez, dom. Allez, dom dei. En vélo moteur. Je n'ai jamais mal au cœur. J'ai la roue avant qui lutte contre le vent. Et le moteur fait teuf teuf. Il fait encore teuf teuf teuf. Ah, ya, braoe, hein. Ah, braoe. Ya, braoe. Louise, me meus rant gout an dra, me meus tra. Ya, Puis me zo bet souezhet, hein, gant un istor les Ramoneurs de Menir. Penaos ta, ur plarvel dout zo en em gavet gant punket mose. Ba, me zo memes mod vel ar Te zo Ramoneur, ur hein. punk. Me zo punk, me zo punk. Gwell rez, hein. Peus ket bleo mou kroaz, hein. Non, me don rei. Don rei. Bon, Ya, ya. kont din an istor neuze. Me zo bet, me an vez mat e rigorz an Richard Bévillon. Ya, son Ah, er bioù kozh a bombard. Ya, a rez meus duel ba fest-noz, quoi. Setu hen goul ganin gant oa kontent don... Hein? Na ket la din me rie noir, non, hein. Hag am nek mle an dra zo war, hag oan vet gant de Paris, o fest-noz ba Paris, ha meus duel, na ezo c'hoari la grosse caisse ba douarnen eus gant les meus ket jonch eus o hon o tin, hein. Alors Louise, tu chantes avec les Berus maintenant? Là, pas ma him pont din am dim me j'on di oa rimodal, quoi. Ya. Hag o ze oan pasi pa kemp am dim o duelan oa nan astis. Alors Louise, tu chantes avec les Berruriers noirs maintenant? Je suis pas voir arrive garem causer din a mos, quoi. Ah, pe me jeune dra war masque à gaz gat ah mais là, je chanterai pas avec ça, sûr. Ah non. Sauvaget, quoi. Ah ya, ya, mais là, avec kaon gat tro war mos même stra. Ah, a deux jours chin du stud eus me mamm. Ah bon? Mais là, m'avait le même mamm dra ma Mis. Ya, mis, ouais, mais Ah, setu, me la de rigorz, oh, me zo clown, me la dom, di kap don, ya, fall von nom, za di mag, même stra, la reine de me joun, me pet amik. Oh, mon ran même stra, quoi. Allez. Ah, ba norin. Ya, ba Taverne, festival. taverne du roi Ah, Morvan. Morvan, ya. Ba o plas brau, Ya, e ya, ya. Ben fin, me meus duel petra, me la tout da rem zo deux dam bim. Oa, tut ga bak, pak de bière. Paf, ne pose rien en assis. Oa, l'un tut deux d'assis, hein. Le chou, quoi. Ya, hag c'est bon, on commence des gants, on a Mais tout à pas jeu. qui écrit de répétition, là, roue. Non, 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 avec Ni les- tratout. non, non, ni tratout, paix. Le choc générationnel est très intéressant ce soir. Louise Ebra, j'avais déjà vu les deux. Et là, les deux réunis, c'est vraiment excellent, quoi. Mais Delphine est sympa, quoi. Ya, ya, tout sympa. Mais vous avez, mais je dis Laurent, Ya. le Ar Stone. c'haner, quoi. Beder Beru, juste war. Ya. Ah non, il va y avoir la guitare. Guitare, hag botar. Ah ouais, hein, fascine de Stone, la mos, quoi. Eh ben, mais là, me jonge, him, pe zon, non, différents so, pe hoba. Par musique. Musique, vel pe ma hen, oui, hen kozil Ya. ganach. Ne ket ken droch aze a loen. Ah non. Non, juste oer gwir hen o bean traoù. Mais là, ben, mon vieux, mais là, him had oui. Mais jonge, moi, hen, on tan folle la mos, quoi. Ya, ya. Non, non. La magie dans laquelle tout s'est emboîté naturellement. Tu vois, j'en parle, j'ai les poils qui font schlock. C'est direct, c'est de la magie. Elle apparaît avec nous comme une petite fée, quoi. Allez, dans le fond de la salle là-bas, j'aimerais bien que ça bouge, hein. Hop, hop, hop. A tout ar yaount de velhan. Ah, ben ya. Neti ar goz tad velhan, ar yaount tad velhan, quoi. Et c'est zo plijus sur war gwelet tud yaouank Ya, je choix. A pe ve tab, allez, tab dans les mains, tout nu dra, a pe ran a mod, tout nu dra, quoi, gwell rez. Tout nu mesket, quoi. Ya, tout nu mesket. Bep seurt. Ya. Plij ra din ober mos, quoi, gwell rez. Eh ben Louise, Ya. merci bras roas. Ah, ya. Ez on da gemer ar martan, hein. Ah ya. Ba ya, da din distrei bargir. Oh. Ah ba ya, si oaz din. Ar blijadur ebe c'hoaz. Ya. Hein? Ah, me zo hon de, ba nan, me o da o Ba, di mont a dire, quoi. Mais me non ti gwall bel, hein. Non, n'eus ket. Non, me zo là, un tamm pat a-raok mont kuit. Ado, matrez n'eur to dou, ti kont, pe sentit du, matrez vo ti kont. Ah, da un tamm barbe. Ya, matrez daou din hol, la dan, me zo korn gar ramoneu, a gwell rez mont du, tu vois, gwell rez. Ya. Merci, Louis. Netra, ben hal gasa. Allez, Ya, je zo hon din. Allez, Louise, kedo. Allez. Da ne heñ kuit. Oh là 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 là, gwell rez. Tor e heñ e gouk, bai. Dior da c'houn emañ Louise Ebrel oc'h enroller mar emañ ur bladenn gant ar strollad Dremwell, lec'h ma vo klevet anezhi o kanañ e Korseg. Riwanon. Bro, Kreiz Breizh, a zo un tammig bro an DIY, do it yourself. C'hwi a labour kalz e gêr, un bern tud a ra bern traoù e gêr, ha sañset e vez ur bern merc'hed o wiloudiñ er gêr ivez. Penaos eo posubl an dra-se? Penaos eo posubl an dra-se? Ba, perak ket? Non, ur choaz e c'hall bezañ, da lâret eo, ya, ni eo bet ur choaz, n'eo ket bet graet evit an hini kentañ, ar mennozh a oa koulskoude, met evit an daou all, ya, int bet ganet er gêr. Evidomp eo bet dreist-holl un hentad, heuliet omp bet gant un amiegez hag a zo un amiegez dispar, ret eo lâret, hag ba, tout an eskemmoù a zo bet ganti a-hed ar prantad bezañ dougerez a oa dispar, da lâret eo e c'heller komz eus a bep seurt traoù hag eus tout ar pezh a zo em evit gellout gwelet an traoù en un doare seder, gellout komz eus an traoù a ra aon, eus an traoù ba, ne fell ket deomp a vefe c'hoarvezet gant forzh piv. Hag ivez e kaver tout ar pezh a zo teknikel benn ar fin hag medisinel e vez heuliet an traoù e-giz e vez graet en ospitalioù benn ar fin peogwir e vez tout ar redioù, kaver monitoring, kaver pep tra quoi. Neuze ben ni hon eus graet se gant ur plac'h eus kostez Lanneur. Mais daoust hag-eñ eo aes kavout un amiegez justement evit gwilioudiñ er gêr? N'eo ket, n'eus ket kalz peogwir droad zo gwilioudiñ er gêr, giz ma'z eus droad gwilioudiñ barzh kambreier ispisial pe tiez evit genel, met pezh a zo ar gudenn evit ar merc'hed-se eo n'o deus ket un asurañs. Setu. Setu n'int ket anvet barzh o labour peogwir e vez kalz a aonoù tro-dro d'ar sistem-se, met mod all bez zo stourmerezed c'hoazh hag merc'hed hag o deus c'hoant ba kas o barregezhioù d'ar re all, quoi. Ha neuze e vez kavet ret eo gouzout hag an deo cheñch a ra an traoù, peogwir int ivez o deus bugale. Ben setu. Daoust hag-eñ ho peus bet tro da reiñ alioù en-dro deoc'h da mignonezed pe merc'hed o doa c'hoant gwiloudiñ er gêr? N'eo ket alioù, kentoc'h kaozeal, eskemm, kompren petra c'hoarvez, perak, penaos, da lâret eo pelec'h emañ plas ar vaouez barzh an afer-se, hag a zo kentoc'h e-kreiz, plas ar babig a zo e-kreiz ivez an afer, un afer a fiziañs, a liamm ivez gant an amiegez, goût a romp e vo houmañ a vo aze an devezh de, eus ar penn kentañ betek ar fin, liamm a fiziañs, a vignoniaj, hag da lâret eo e kaver an ospital e c'haller ober tout ar pezh hon eus c'hoant benn ar fin, hag eo hervez hon ezhommoù hag hon c'hoantoù an devezh-se, ha n'eo ket hervez ar skipailh. Da lâret eo da gentañ ar vamm hag he foupig hag war-lerc'h ar peurrest, quoi. Emaomp bremañ Riwanon o vont da zegas un tammig from en abadenn gant div vignonez deoc'h ha n'o deus ket gwiloudet er gêr. Kejet 'm eus gant Riwanon a wech kentañ er c'hwec'hvet klas. Pa'z omp bet e skolaj, e oamp er skolaj asambles, memes koulz. Setu bet omp asambles etre ar c'hwec'hvet klas hag ar c'hlas termen bar skol. Ha war-lerc'h on eus kendalc'het da gaout darempredoù reoliek, darempredoù stank. Ba Riwanon ha me a en em anve abaoe ato. On keren a oa mignoned hag e ba setu on ni zo bet mignoned abaoe ato. Riwanon a zo ur plac'h hag a c'hoarzh kalz, a zo imor vat dre alies. Hag as raktresoù da benn, ba he deus startijenn evit kas raktresoù da benn evit kas an dud ganti, evit gouzout a ra goulenn sikour, hag ba, kas an dud ganti gant imor vat hag kas traoù da benn. Ha gouzout a ra digemer an dud matre ivez. Ha plus da reiñ da kas ilial ar fenn an treuzkas. Deskiñ d'ar re all ober traoù, deskiñ d'ar re all ar gouiziegezhioù he deus gellet kaout, tapout. An eskemm a blij dezhi, hag ar riboul ivez. Gant soñj n'eus ket kalz tud an evean a vez gouest da bediñ ur c'hant den bennak da zebriñ war memes tro en he zi. D'am soñj ar mare m'hon eus graet anaoudegezh muioc'h ez eus just war-lerc'h ar bak pa'z omp bet o vakañsiñ asambles 'pad 15 gant un trede mignon. E omp bet e c'hoari biz-meud betek bro Iwerzhon 'pad 15. Sapre avantur evit merc'hed yaouank. Pe modal ma reo all ba zo bet ar chanterioù anizi. Pegiri deus memestra bet kalzik chanterioù anizi evit distruj mogerioù, evit adsevel mogerioù, an tredan, ti un ti gwer, enfin, a bep seurt traoù. Hag ba lec'h ma oa plijadur, enfin, an lec'h ma deus bet kalz plijadur ivez da vont da sikour-nei. Ha ma fendra da lâret dezhi, ba chom evel m'ema. Ret eo, me lârfe dezhi chom evel m'ema, ba gant ato gant o kas ato kement a raktresoù, gant kement a raktresoù da benn, gant kement a imor vat. Setu a c'hoarzhin ato. En ur soñjal dec'h da noz, meus merzet ben a fin e oa techet d'ober an traoù ar Rozon. Prenet he deus un ti ar Rozon gant ur sapre chanter. Bremañ me'm eus ma hini gant ur sapre chanter ivez. Graet he deus bugale ar Rozon ivez. Labouret he deus war an endro ivez ar Rozon. Ha zoken anavezet he deus ma mignon ar Rozon. Setu bet d'am soñj e ret dezhi ober choazoù brav evit ar vuhez da zont peogwir me zo techet d'ober memes tra war-lerc'h, setu. Na, me lârfe dezhi e trugarekaat a rafe anezhi evit tout an alioù he deus roet din pa de betegen war a bep seurt traoù. Deus hag ur souezhet Riwanon gwelet an div vignonez aze Maël hag Nolwenn hiriv en abadenn. Ba ya, goût a ran ez eus ar souezhadenn se, neuze moa soñjet un tammig, me memes tra, non, ne ouien ket e vefen bet betek penn hag ne defe lâret nitra din en a-raok. Klevet eo bet ez ur dedennet gant an treuzkas. Petra a blij deoc'h treuzkas ha da biv? Me merzet 'm eus se, me pa goude ma studio o soñjal, me perak e blij din bepred displegañ d'ar re all, ha ben ar fin eo buhezi, quoi. Buhezi a zo displegañ penaos dañsal, penaos ober sonerezh, penaos ober kas d'ar raktres da benn, pa penaos eus c'hoant ober, petra blij dit ober, ha tout. Ben ar fin eo, ba ya, ar buhezi. Da lâret eo e vije bet tu treuzkas en ur gelenn, me aze ar buhezi a zo ober ivez, quoi. Ha kaout un hentenn evit dont a-benn d'ober. Da lâret eo e c'heller mont ba, kalz ledanoc'h, quoi, hag ober kalz muioc'h, quoi. Ya. Hervez Maël ivez, oc'h atao digaze. Allez. Ez eur atao imoret mat. Deus hag a-wechoù oc'h imoret fall ha gant petra? Gant ar vugale. Start e jeu, meus tra gant ar vugale. Ha beve ar bern cheu etrezo, ha neuze ret dont a-benn da zibab gant piv e ar gwir pe ar gaou, pe penaos diskoulmañ an traoù, se zo start. Hag imor fall, ba, a-wechoù ve re a draoù, quoi. Re a draoù d'ober ar memes koulz. Memes e kreiz Breizh, e ma vez kredet deus nitra, ez eus ur bern traoù d'ober hag ur bern traoù da soñjal hag goude ar mare. Gwelet 'm eus er foto e oa ur pezh hangar en ho ti. Ya. Lec'h zo moaien aozañ Ya, me e kreiz Breizh, pep hini n'eus un hangar hag aozañ ur fest-noz vese. Se zo un ure evidon-me. Ah ba ya, ba deus hag e c'helli ober ar fest-noz e pep ti. Aze diouzh un so omp bet o ober ar chanter souezhadenn da vignoned. Omp digouezet da 30 den hag on eus kempennet tout tro-dro d'o zi, on eus savet dio un ti glas, on eus kempennet dio hangar ha tout. Hag bremañ emaint un tammig o uvreal. Oh, setu emañ an erle o uvreal. Ba meus vont da brenañ ti e kreiz Breizh. Tu vije marteze ouzh ar c'hamp vakañsoù bennak eno ivez. Ah ya, Tremargad zo dija, kamp vakañsoù e-leizh, pep hini e dra. Ya. Daoust hag ho peus amzer da geginañ? Amzer da geginañ? Ya. Ya. Gwech an amzer. Yo. Bon. Tartezennoù legumaj, legumaj, ret ober legumaj. Ha gwesti de chokolad? Un tammig, mais pas re. Peger eo bet Yann Herle betek Grianteg, un pell deus e di. Pell deus ma zi, pell. Da welet un amezegez neuze evit deskiñ ober ur gâteau en chokolad, setu sekred kegin. Today you hurt me, gonna heal tomorrow. And if you leave me, I can do it. Ha setu ni e Rianteg, ur vro anvean gwall vat. Hag emgav em eus gant ur vignonez evel-just, evit ur meuz deus ar c'hentañ. Deut ganin. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready. Ha ta Virginie penaos ya. Eh, Madame Trav, hag anat Yann Herle. Matre, goût a rez blam da beta an deut? Ya, meus ur soñj bihan. Goût a ran out barrek kenañ war ur meuz. Petra peseurt hini eo? Ur gâteau chocolat de cheta. Ah, ur gâteau chocolat, hein? Evel just pa zo afer deus chocolat ha deus gâteauen e vez bugale. Mont a ra bugale? Ya. Bon, e pelec'h e vez graet ar gwellañ gâteauen chocolat? Amañ. Ha gant piv? Gant Virginie. Ah, Virginie. Penaos 'ta e plij ar gâteauen-se d'an holl ha perak e gwellañ gâteauen ar bed e-giz-se? Sur a-walc'h a gauche d'ur per evel arret a bar. De la rede ur bochad amanenn, un nebeud a vleud, hag marse nebeud an doare de lakaat. Ar duenn a bar de kejain ar duenn. Bon, lar deomp ta petra zo d'ober ar gatoenn chokolad-se. 200 gram a chokolad du. 200 gram a sukr. 6 liad bras a bleud. 200 gram a amanenn. Ur meudad halen. A 6 ui. Virginie, daoust hag e vo aes d'ar vugale ober an dra-se? Mo ya, ez a wel. Ya. Bez zo jestroù un tammig kompliket memes tra? Bez zo traoù a vo graet ganin, hag traoù hag a vo graet gete. Bon, mat. Gant petra vo kroget? Neuze kroget vo get ur chokolad, lakaet vo ur chokolad hag an amanenn de design. Mat. Er skinform. Er skinform. Ya. I can do it solo. Stay with me. Gonna heal tomorrow. And if you leave me, Diviniten. I can do it solo. Today you hurt me. Gonna heal tomorrow. If you leave me, I can do it solo. Today you hurt me. Gonna heal tomorrow. And if you leave me. Bon, petra vo lakaet da gentañ, Virginie? Ar sukr. Allez, derwel dit-te. Ha mesket vez? Betek e vez duenn. Mat eo, kalz sklaeroc'h eo bremañ. Ya. Bon, goude-se, ar pezh a vo lakaet e-barzh. Ur bleud mesket vez. Allez, deus hag e ranker ur meskañ fonnus? Ya. Tap anezho. Là. Kejet vo an amanenn hag ur chokolad. Lakaat ur an abar. Hop. Eus ran ober un tamm, ya. Ul loe evet chemer ar uieur. Hag ar lec'h, foutchet torain ar uieur, neuze seulement. Chemer ar a amzer, me de chet avet nitra. Kredet vez ur skañvadenn chokolad. Ya. 200 derez, 30 vunutenn. Ok. Voilà. Bon, un ket zo ober. Deut chet diez ober. Trugarez dit da vezañ rannet ar sekred ganeomp. Nitra, get plijadur. Ah, bremañ. Bremañ e ouiot penaos e vez alejot gatiwen Virginie. Kenavo d'or. Kenavo. Kenavo. Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you're not to do. Ha kenderc'hel a raio Yann Herle gant tro Breizh ar rekipeoù hag ar sekrejoù kegin ar sizhun a zeu. E pelec'h 'ta mont da selaou sonerezh dre ar vro, setu Ali Oufur ha deiziataer Telo. The Decline, setu ur strollad o tont deus Roazhon hag ar Ratrouz. Punket levezonet mat gant ar strollad ameriko iwerzhonat The Dropkick Murphys eo. Rock, punk ha startijenn e Brest evint fenoz. An daouad Alasdair Fraser ha Nathalie Haas a vo e Tregastel ar 16 a viz Even evit kinnig d'an arvesterien sonerezh gounel a Vro-Skos. Abaoe 18 vloaz e vezont o taou oc'h ober tro ar bed ha trugarez d'o sonerezh. Ha neuze Riwan on penaos enskrivañ ur bugel pe ur c'hrennard neuze d'ur c'hamp vakañsoù. Ar gwella e neuze mont war lec'hienn an ubapar evit kavout an dolenn lec'h ma vez gwelet pet plas a chom evit pep kamp vakañsoù. Hag adalek neuze kas neuze ar follenn zo e-kreiz, ar follenn enskrivañ gant ar gwirioù ha tout, d'an aozer. An aozer n'eo ket an ubapar, mais ar pemzek kevredigezh a zo un tamm e pep lec'h e Breizh evit hag a aoz pep kamp vakañsoù. Tout zo skrivet e-barzh, un taol pellgomz ma zo em, ha setu. Matre. Trugarez. Ar sizhun a zeu e vimp-ni gant Yann Berkemener a lakaet war goz war ur saga romanchoù un tammig tomm. Ya, oh, gwir eo. Diwar-benn levrioù all ivez, bern levrioù zo. Ha diwar-benn Terrug. Anavez mat Riwanon. Setu. Setu ha mod all. M'ho peus c'hoant e vez just sellet hag adsellet an abadennoù ez eus France 3 by Spig FR pe c'hoazh ar jadenn YouTube hon eus. Gall a rit mont e darempred ganeomp war Facebook pe Twitter. Trugarez bras Riwanon da vezañ deuet ouzh taol Bali Breizh da gontañ kaoz ganeomp plijus-tre ebet. Kimiadiñ a reomp gant sonerezh eno. Sonerezh ur strollad anvet mat Riwanon Balafen. Ur strollad bet tamm-pe-damm krouet gant an Ubapar. Yeah, N'eo ket gwir? Eh ben setu. Allez, setu ar Venavalou. Kenavo! Kenavo disadorn, kenavo! Kenavo! Kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar vugaligo. Kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar vugaligo. Diwar ar gwezhioù zava ar c'harer, ha diwar ar c'harer dispak vanko. Kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar vugaligo. En kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar vugaligo. Diwar e branko, astenn skourroù, ha diwar e skourroù, tarzh ar broñso. Kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar vugaligo. Kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar vugaligo. Diwar ar broñso astenn bleunioù, ha diwar ar bleunioù ve avalo. Kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar vugaligo. Kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar vugaligo. Diwar avalo ve poan gomwezo. Kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar vugaligo. En kreiz al liorzh a wen avalo, hag on e istor ar